Mira nada más, se ve una exquisita de la pista, tripulando su vehículo. Les recuerdo que a estos vehículos se les da un puntaje diferente por cada área que pisan. Estos vehículos tienen un sistema tan profesional que si el carro pierde el control, automáticamente un control remoto amarra los frenos para evitar accidentes. Tenemos a Miss Beginning, la señorita Terry Olsen. Por la distancia en la que toma ese wheelie, aprovechando, mira nada más. ¡Qué manera de tripular de Terry! Misbehavior. Vamos a ver que intenta buscar una buena altura, un rebote para tomar el wheelie. Querido George, ¡qué bárbara! Aquí le están demostrando que esto no es exclusivo de los hombres. Venga el aplauso para Terry Olsen, Misbehavior, por una excelente actuación en el área del field. Ahí tenemos a la señorita Olsen, quien saluda a la ovación que se le está dando por esta partida en el freestyle con estos 2 minutos en los cuales vemos que ha aprovechado varias de las áreas que están marcadas con altos puntajes. Creo que hasta el momento llevamos a la cabeza a Joe Miller con ese impactante salto, rampa en el vehículo de Iron Outlaw.